Wẽnd sakr poore tõnd paama pãn tõogd na le wa taas yãmb kibã buud toor-toore tɩ d pʋʋsd y fãa bark n yɩlme ne sẽn sak n le yãk television BFM y gesgã pʋgẽ wã la d kot tɩ yã tɩ kell n pa ne tõndo tɩ wala raar n kãma yaa ned kibã zorado la d na deng tɩ senge. Commission ad hoc sẽn yaa sulli ministère la ninga sẽn geta a zagsa me b yel-rãmb sẽn lugli n na n yɩle tɩ b gese promoteur immobilier rãmbã sɛba yelle b vẽnega b tʋʋmdã la b wilgame tɩ sɛb kobs naas zugu yaa sɛb koabg la a nu bala n yaa sõma tɩ bãmb tõe n sake tɩ b sigl b tʋʋma woto kõta Association des promoteurs immobiliers du Burkina sulla rãmba sũ-pa-noanga yibeoogẽ b sõsa ne kibã kɩtbã n na n wilgi tɩ bãmb ka tar kɩsda ne commission ad hoc tʋʋma rẽ n so tɩ bãmb date tɩ ministɛɛra b sake n deege bãmb sɛba fãa. Bɔgba sẽn kẽede ne coronavirusã bãaga a yiib n sõm lʋm-goomã a sɩnga rũndã janvier wã kiuugu rasem 11 2022 wã yʋʋmde la wilgdame t'a na n tall n tɩ ta janvier wã kiuugu rasem 14. Rẽ wɛɛngẽ ministɛr la ninga sẽn geta laafɩ wã yell rãmba b taa waoodg mis kãseng wã tɩ arzũwã pʋʋsg loogr poore limam ne b tã-biisi b sake n na n dee bɔgba. Association des promoteurs immobiliers du Burkina sulla rãmba b ratame tɩ ministère la ninga sẽn geta zagsã me b yel rãmba sẽn sugli sulli b sẽn boond tɩ commission ad hoc tɩ b segd n gese bãmb tʋʋm no-kẽnda wã sɛba yelle b sake tɩ projet rãmbã fãa paam luglgu bilgrã yaa tɩ sɛb kobs naas zugu sɛb sõore sẽn ta bãmb 25 la commission ad hoc a wilgi tɩ b ka tõe n dee ye. Promoteur immobilier rãmba b wilgdame tɩ b raaba pidsg wɛɛngẽ wã no-kẽnda la b na n dɩke tɩ na tɩ paam vẽenemã n paase ne Maxime Ilbudo la Mamunata Kabore. Meeba no-kẽnda ra tẽ tɩ nasaar dãmb sẽn boonda soaba tɩ projet immobilier rãmb sõor na ta kobs naase. Promoteur immobilier rãmbã sẽn deglge ministère la ninga sẽn geta rota meebã yellẽ wã b wa n tog n mikame tɩ yaa projet rãmba 15 la b tõe n kõ noore tɩ b siglgi rẽnda projet rãmba 25 wã fãa wa n ka lebd beene la ministɛɛrã wĩneg yã rẽnd b ka kõ bãmb rãmba soɛ tɩ b na n tõog n tʋm ye ad yaa rẽ me wã ne promoteur immobilier rãmba koees zẽgsgo b na n wĩnigame tɩ b ka sak ministɛɛr la ninga sẽn geta rota meeb sul la ninga sẽn gesa sɛba tʋʋm wotone ye baa ne rẽnda b na n kenga nin-buiidã pelse tɩ yɛl tɩɩm na n yẽeme. Yaa sẽn kʋt sẽn wa paase naaba yaa Association de promoteurs immobiliers wa vice président pipi tõnd na n gom ne yaa tõnd zĩisã rãmbã propriétaire teere rãmb nimbã maal tõnd confiance kõ tõnd zĩisa n paasd yiibu yaa neb ninsbã n dat b zagsã n na n gãanna maa tõnd confiance wa maan souscription rãmbã sẽn paasd tãabo yaa Burkina Faso population wã zãnga tɩ nebã ra maan dabeem nebã paam sũ-keelem tɩ tõnd doose rãmb nimbã n kɛta gill fãa ministɛɛrã na n trɛtame ministɛɛrã bee tõnd yĩnga tõnd bee ministɛɛrã yĩnga ministɛɛrã bee population wã yĩnga tõnd me bee population wã yĩnga. Woto yẽ yaa pɛls kengre la yɛla sã n wa tʋg n ka tũud soɛya wala bãmb sẽn magd n teesdẽ wã yaa no-kẽnd bʋgɔ la bãmb na n dɩke la kẽer sokd b mense. Tõnd ka tõnd tara hakɩɩka tɩ ministɛɛrã na n kelga tõndo ministɛɛrã na n deega tõnd koeesa tõnd nan ka tõe n zẽk koɛɛ n yet tɩ ministɛɛrã sãn ka reeg tõnd goama tõnd na n maana woto ye bala tõnd sẽn zẽkd koɛɛ yaa woto wã tõnd na n maana sebr tɩ ta ministɛɛrẽ wã tõnd na n maana no-kẽnd n kẽng pẽneg ministɛɛra yẽ poor tɩ b sã n wa ka reeg tõnd goama masã la tõnd mi tõnd n na n maana ka rɩ mam masã tõnd na ka tõe n zẽk gomde yetɩ tõnd na n maala woto ka na n maan woto tõnd mi sɩɩre tɩ ministɛɛrã na n kelga tõndo bala ministɛɛrã sẽn be wa yaa population wã yĩnga tõnd société rãmbã n be wa yaa population wã yĩnga tõnd mim tɩ ministɛɛrã na n kelga tõndo. Bãng say tɩ sã n yaa ne koe-mooneg la ninga ministɛr la ninga sẽn geta rota meebã yelle sẽn yiisi n na n wĩngi tɩ bãmb yãka hal projet 25 n basã b bilgame bala tɩ yaa projet rãmba sẽn ka tũud nasaar dãmb sẽn boonda soaba tɩ planification rat n yet tɩ kʋmsgã. Sẽn kẽed neb sẽn boonda soaba tɩ schéma directeur d'aménagement du Grand Ouaga wã, yẽ soabã ar yaa wogdg mairie wã no-kẽndre sẽn na n yɩl n tõoge tɩ wogdg sɩd lebg galʋm tẽng sɩd-sɩda. Bũmb a to me y sẽn sõm n bãnge yaa tɩ wakat kãnga ne ministɛɛrã rãmba b yalsga dossier rãmbã reegre rat n yetɩ promoteur immobilier rãmba pa tõe n le tog n kos sor menga neb wala tʋʋm no-kẽnd paala tɩ b na n le tɩ tʋmam ye. Rẽ wɛɛngẽ, promoteur immobilier rãmba sẽn seg kɩbɛ kɩtbã wotone wã, b na n kell n kosa b ministɛɛrã tɩ b modge n lebg n wa no-kãngã zugu tɩ b paam n sɩd tʋm b tʋʋbã wala sẽn segda. Ministɛr la ninga sẽn geta laafɩ wa yel rãmba, b sigla yiib n soab longoom sẽn kẽede ne bɔgba coronavirusa bãaga wɛɛngẽ rũndã janvier wã kiuugu rasem 11 2022 wa yʋʋmde. Rẽ wɛɛngẽ, b taa waoodg mis kãsengẽ wã tɩ arzũma pʋʋsga loogr poore limama lislaamba b sake n na n deege bɔgba limama n lʋɩ b fãa taoore. Sẽn yaa ne professeur Charlemagne Ouedraogo, pipi longomã ra yɩ sababo tɩ b bog neb sõore sẽn yɩɩd bãmb tus-kobs-sopoe sẽn kẽede ne yib n soab longomã. B ratame tɩ sẽn na n paam b bɔgba sõorã yɩ wotone bɔgb ninsba sẽn zoe n be Burkina Faso tẽngẽ wã yaa Johnson and Johnson, AstraZeneca, Sinopharm, Sinovac ne Pfizer. Kala ka bɔgba taaba wa Moderna n na n wa. Longom kãngã wã a na n tɩ ta janvier kiuug rasem 14 2022 wa yʋʋmde. Abdou Aziz Sare, b paama ministra la lislaambã koeese tɩ na n tɩ kelgba. Tõnd pʋʋsdb la barka bala lislaambã sulla taoor dãmba b sakame n luiis b toogo n na n yã tõnd ministère de la Santé tɩ tõog n zab ne bã wẽnsã wʋsgo la zab ne covida bãag sẽn kẽ tõnd tẽngã rɩ n namsd tõndã. Yãmb la sẽn mi tɩ covida bãagã sẽn wa n kẽ wã, a wa n sãama tõnd vɩɩm ne taaba. Yaa bãn-kãngã n kɩ tɩ rũni sẽn be tɛka tɩ ned pa tõog n kẽng maka. Yãmb la sẽn mi tɩ bãasã wa tõog n kɩ tɩ ned ka tõog n tẽng maka, a yaa bũmb sẽn yaa bã-wẽnga, a yaa bũmb sẽn segd tɩ tõnd fãa nika fãa luiisa toogo tɩ tõog n zab ne bã-wẽnga tɩ laafɩ lebg n wa tɩ nika fãa tõog n maan Wẽnd sẽn yet tɩ b maan bũ-ningã wã rat n yeelame tɩ makã. Bala f sã n yaa mõre, b me moodame la f pʋʋsd Wẽnde tɩ Wẽnd kõs pãng ne arzɛka tɩ f tõog n dɩk mak sore n tẽng n tɩ pʋʋs Wẽnnaam. La ba-kãngã wa n kɩtame bas tar pãng tõome b pa tẽ n kẽng mak ye. Yaa rẽ n so tɩ tõnd yel lislaambã tɩ b wa tɩ d naag taab tɩ d zab ne bã-wẽnga. La tõnd pʋʋsdb la barka bala bãagã sẽn wa n kẽ tẽngã tɛka pipi tõnd sẽn na n sɩng vaccination wã, lislaambã fãa rag n bee tõnd poore, b taoor dãmbã yãaga tõndo n tɩ maan bɔgba n wĩnig pĩnd tɩ bãmb deng n sɩng n kõ bɔgba kaseto. La rũndã wã b lebs n luiisa b toog n paas n yɩɩd pĩnda n na n wĩngi lislaambã fãa, alsilaambã fãa, tɩ nika fãa sake n kelg ministère de la Santé wã n kõ sagls ninsbã wã n na yɩl tɩ tõg n zab ne bã-wẽnsã. La bɔgba bab sãn maan ned bɔgbo yaa tɩ la tɩ tẽng kɛ tɩ yĩngd peennã yõ linga n na yɩl tɩ b sã n yaas ned sɛɛg n gomda bʋ kokooda ra wa sɩɩsda soab ye. D togame n pɛgd nusã, b sã n pek nugusã tɩ yaa yolgemde, b sã n wa yas ned sɛɛgame, b pa toonda bãaga ye. Yẽ loogr poore d togame tɩ d sã n pʋʋsdme bɩ d bas vɩɩ bilfu neb a yiib sʋka n na yɩl tɩ ra wa sẽneg taaba tɩ ned wa longa to bãag ye. Rũnnã tõnd lislaambã fãa gill yʋʋr yĩnga, tõnd pʋʋsda monsieur le ministre barka, pʋʋsd gouvernement fãa gill bark ne bãmb yãk tagsgo n na n wa zĩnd Wẽnnaamã tũub zĩig n dũnna tɩ lislaambã sɩd yɩ wʋsgo n na n bʋga. Tõnd leb n togs monsieur le ministre tɩ tõnd na n modgame tɩ rũnnã tɛka tõnd na n kõ message 45 province fãa gilli tɩ Wẽnd tũudbã fãa gilli tõog n yiki tɩ nebã fãa gill bʋgɛ Wẽnd la monsieur le ministre tags sõngã yĩnga, Wẽnd la laafɩ ning bãmb sẽn dat tɩ neb fãa gill paam laafɩ tẽngã yĩnga. Mam yola Alagi Salif Tasambedo, mam yaa communauté musulmane mamra yembre ya laafɩ wã baoob yĩnga n kɩt tɩ tõnd wa na n vaccine wã yiib soaba. Mam le yaa ned sẽn tʋmd ha-giimdã tʋʋma. Mam sẽn maan woto yaa sẽn na yɩl n tɩ ned woo ned sẽn dat n kẽng ha-giimdã bɩ a soab bãnge tɩ yaa tɩ la ne t'a a vʋdg bõndo coronavirus vaccin wã, parce que rũnnã wã coronavirus vaccin wã yaa tɩ la ne nebã fãa gilli. Waoodg komina taoor dãmba b maana tagsa sẽn kẽed ne tʋʋm ninsba sẽn get b bugmã yelle kooma internet paasa taaba b tʋʋmã sẽn pʋɩgd soya tɩ yaa sababo tɩ soya sãamdẽ wã. N na yel tɩ zu-loɛ-kãnga a kolg weoogo mɛra armã n be wẽnde ne tʋʋm noɛ kẽensã rãmba. B talla sɛka la b galga no-kẽndre yaa tɩ tʋʋm noɛã rãmba b na n taasda yaoodo soaya sãamga wɛɛngẽ wã tɩ kãdengã rãmba b rɩkd rẽnna n pasd loga taaba n na n paame n malg soayã tɩ yɩ sõma n paase. Vẽenemã sẽn yɩɩd wotone n na n yɩ ne Maxime Ilbudo la Alexi Belemnaaba. D mi yãta tẽngã pʋgẽ zĩig wʋsgo tɩ ONEA bɩ Société de téléphonie mobile rãmba vigsd b teedo n na n toeem zĩisi bɩ n na n lebs tɩ paala tẽedã me yaa kaabl bɩ tɩyo rãmba b sẽn tũud n ningdẽ tɩ sãamd soaya me sã n sãame yaa ligd bɛda la b sõm n dɩke lebg n manege sẽn na n gɩdg yel-kãense wagdg meera ne sẽn get b tʋʋm noɛ-kãens rãmba sigla sɛka n na n bao yam n kõ taaba nao kẽnd kãnga yaa sẽn na n paam ligdi n ges soaya manegr yelle. Yãmb mime tɩ tõnd mairie wã tʋm-tʋm dãmbã b naaga ne ministère dãmbã tʋm-tʋm rãmbã me na wa zĩnd n tagse n gese bõe la bãmb tõe n paam wa solution wa no-kẽnd paale na n yel tɩ tõnd paam ligd n ges soa yelle. Mam tags yãmb zaam wã yãmb mime tɩ soa wã malgre yaa mairie wã ningda ligdi goob ne ra sõngda tõndo tõnd me sẽn tar zoa-rãmb n be kɛɛnga a wẽnema gouvernement wã me bãmb sõngda tõndo la ne rẽ fãa ka sekd ye. Donc a tõnd me zĩnd n tagse n kõ taab yam n gese bõ la tõnd tõe n maane wogd kaane n tõnd ne taaba n paam ligd bilf n le paase tɩ tʋʋmdã yaa bedre tɩ yãmb sã na n zĩnd n gũ tɩ yaa neb a taabã sõng yãmb tɩ yãmb meng ka sõngd y menga a na n yɩ toogo. Soaya manegr yaa zu-le-kãsenga n kõ wagdg meera yaa rẽ so tɩ yam ninga b sẽn dɩk sɛk-kãnga yaa tɩ ONEA ne réseau de téléphonie mobile rãmba sõm n talla yaoodo la sɩbgr tõe n wa zĩndame tɩ b sã n ka sak n na n tũ na n kẽndrã. En tout cas b zĩndame b tagsame b yiisa sɛba na yel n yet tɩ no-kẽndr wʋsg la tõnd tõe n dɩke yam paal la tõnd tõe n dɩke tɩ yel bãmb fãa tõog n gũbge. Yãmb mime tɩ soaya zutu Sonabel n get b bugmã yelle bãmb pɩɩda soaya koomã rãmba ONEA bãmb pɩɩda soaya n tar b téléphonie rãmbã me bãmb pɩɩda soaya maand b internetã me bãmb pɩɩgda soaya bãmb fãa n tʋmd soaya zutã tõnd zĩnda ne bãmb n tags n gese bõe la bãmb me tõe n maan wa sõngre na yel tɩ bogda bãmb me mi n tʋʋd tɩ soaya sãamdẽ wã tɩ tõnd me tõe n paam wa ligd beene bilfu n lɛɛg n sõngd mengã malg soaya. Donc yaa yam rãmb la tõnd dɩk n na n ning taaba na n yel n modg n taa goovnɛɛr taoore aya n wilgba tõnd me tagsg la wotone bɩ modge n ges tõnd n tõe n sõng taab to-to tɩ tõnd miime tɩ nug a yembr ka tõe n wʋk zom ye. D sã n ges wagdg pʋgẽ ka wã koabg pʋgẽ ka yɩɩd soɛ pila nii la b ning gʋdrõ ye a rat n yeelame tɩ tʋʋm ket n bee wʋsgo wagdg meera tara tẽebo tɩ tẽngã rãmb na n lʋɩɩsa b toogo tɩ d paam n gal ligdi tẽngã na n kẽng. Yẽ wɩsgra wɛɛngẽ zaame Côte d'Ivoire éléphant rãmba b wẽ Fennec d'Algérie wa ne buɛ tãabo la yembre rẽnde Algérie tẽngã bãmb élimine lame. Côte d'Ivoire ne Guinée équatoriale dãmba bãmb naagda taaba n na n kẽnge huitième de finale wala Mali, Gambie ne Tunisie yaoolem équipe sẽn digd huitième de finale la yaa Île Comore. Île Comore dãmba bãmb tõod pipi kanna b bee tãab n soab zaood ninga sẽn yaa sõma n tɩ yɩra taaba tɩ d na tɩ paam vẽnemã zãnga ne Sandrine Zugri. Algérie nin-buiidã sẽn dag n tẽed kan-kãngã pʋga tɩ a équipe seg huitième de finale. Gambie bãmb ne Guinée.